Nĩna wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na kĩoko kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma kĩokonĩ. Twĩ Wakatatũ wa matukũ 26 mwei wa 8 mwakanĩ wa 2026. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaendeea na kũthingĩlĩla kana President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe ũkũkwata mbau atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũvũthĩĩsya ũtongoi wake. Aineenea kauntinĩ ya Narok ndambũkanĩ ya kũvingũa mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo, nĩwaweta kana ndeevikĩa kũtelemw'a ona vanini nĩ apinzani make. Aiweta kana mwene nthĩ nĩwe wĩna ũtonyi wa kũsakũa atongoi aimakũlya mavikĩĩe kũtangaasa mĩvango ĩla me nayo kwĩ ene nthĩ vandũ va kũvũthĩĩsya ũtongoi wake. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ na ena maũvoo asu. Aineena kavindanĩ kala weethĩwa aitwaĩsya ndambũka ya kĩmaendeeo kauntinĩ ya Narok, President William Ruto nĩwaendeea na kũmũtũla mũtĩ President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa kũkwata mbau siasa sya ngalĩko ya ũlei. Wale watu, mimi nataka niwaambie nyinyi, kabla hamjatuambia maneno hiyo mnasema, kwa sababu unajua hawa shida yao ni kwa sababu wametumwa na sponsor. Wameambiwa, "Endeni pinga affordable housing, enda pinga mambo ya SHA, enda pinga mambo ya barabara." Na huyo sponsor wao hajawaeleza wanapinga kwa sababu gani. Mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, wacheni kujiaibisha. Kama mnataka kushindana na mimi, tafuteni sera, tafuteni mpango, kuweni na maono, kuweni na ajenda. Hawa wananchi wako na akili, watapima ajenda gani ni ya muhimu kuliko gani, watajua ya kwamba mpango gani ni bora kuliko ingine. President William Ruto nĩwaweta kana ndevikĩe kũtĩsw'a nĩ ngalĩko ya ũlei, amĩweta ta ĩte na ajenda ya kũmũteea mwene nthĩ. Kila kiongozi akuje na kazi yake, ama namna gani? Na nyinyi ndio mtasahihisha. Yule hajafanya chochote, yule wa fitina, yule wa kiburi, yule wa madharau, yule wa chuki, yule wa ukabila, huyo aende nyumbani mbio mbio. Ama mnasemaje jameni? Ama mnasemaje? Lakini mimi naona nyinyi ni wale wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Vile mnakaa, mko chonjo mbaya sana. Mko chonjo mbaya sana. Ĩngĩ nĩwaweta kana mwene nthĩ nĩwe wĩna ũtonyi wa kũsakũa ndongoi ila syaĩlĩte na ila syĩthĩĩtwe iimũthũkũma. Aweta kana no mũvaka kĩla mũtongoi avikĩe kwonany'a kĩla ũmwĩkĩte mwene nthĩ. Si nyinyi mko na akili? Si mnaweza kujiamulia? Ama namna gani? Kwa hivyo mimi nasema nikiwa hapa Narok leo, nyinyi majamaa, nyinyi mlituona usiku, hamjatuona mchana. Kwa sababu wanatuambia ya kwamba ati wameanza siasa. Sisi bado hatujaanza siasa. Hii bado ni maendeleo. Tukianza siasa, mtaingia kwa nyasi. Ama namna gani? Narok hoye! Narok hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mi nawauliza nyinyi watu wa Narok. Si nyinyi ndio mnatupanga? Si mnachagua rais? Si mnachagua MCA? Si mnachagua governor? Si mnachagua senator? Si mnachagua mbunge? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama kabila? Kazi ama kabila? Kazi ama chuki? Kazi ama fitina? Si tunachagua mtu na kazi yake? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kyama kya DCP nĩkĩendee na ũkwata ũatĩĩi vala mũthenyanĩ wa ĩyoo mũtongoi wa kyama kĩu Rigathi Gachagua ũthokisye amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kya Jubilee, e vo mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kamukunji Yusuf Hassan. Aineena ĩla ũkũmathokasya kyamanĩ kĩu, Gachagua easya kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla atongoi kũaany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ, vala ũkũthingĩla kana ekĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana syama ila syĩ nthĩnĩ wa ũlii nĩsyo syekwatĩe ivĩla mbingĩ kauntinĩ ĩsu ya Ilovi nyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Mwaka mweũ na maũvoo. Kyama kya DCP nĩkĩendee na ũketha ũatĩĩi na mũno kuma kaũntinĩ ya Ilovi, vala ũmũnthĩ amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kya Jubilee matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kamukunji, Yusuf Hassan, matũlĩla na kũlika kyamanĩ kĩĩ kya DCP. Ndio huyo mheshimiwa anaingia kwa chama ya DCP. Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru? Aineena ĩtina wa kũmathokya atongoi aa, mũtongoi wa kyama kĩĩ Rigathi Gachagua nĩwalũlũmĩĩlya ũkũmbaũ wa ngwatanĩo ya ũlei kaũndinĩ ya Ilovi, aiweta kana syama ila syĩ nthĩnĩ wa ũlei ikasinda ivĩla mbingĩ kaũndinĩ ĩno nyuvaninĩ mũnene ũkĩte. DCP ndio itavuma Nairobi. And the competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Kwa hivyo tutakubaliana hapa na pale. Mambo ya Ruto na ODM ile ya Oburu, Nairobi kwisha. Katika MCAs, DCP is sure out of 85 wards, we shall get 62 wards. Na hizi zingine iko juu tutapigana. Leo ni kutangaza ya kwamba Jubilee yote imekuja. UDA imekwisha. Ile ODM ya Oburu imekwisha. Sasa Kalonzo ni ndugu yako, hatuwezi pigana sana. Hii leader ya Sifuna is my younger brother, hatuwezi pigana sana. Sasa hii itakuwa tamu sana. Gachagua nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi na ala me silikalĩnĩ, aiweta kana ta mena kĩeleelo kya kũvuĩa mbeũ ya kĩmena katĩ wa mbaĩ ya Kĩkũyũ na Asomali. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũyumbe ũũ wa Kamukunji, Yusuf Hassan. Mimi niseme ya kwamba Aden Duale, Ruto kuleta uhasama kati ya Wakikuyu na Wasomali. Wewe, hakuna biashara na watu yako mnafanya Nairobi. Biashara nafanywa na hii Wakikuyu na Wasomali. Ukiwakosanisha, tukikupeleka nyumbani mwaka ujao, utawacha hii Wasomali kwa shida, na hatuwezi kubali. Kenya ni nchi moja, watu moja. Ni bora tuwe na undugu, mashikamano, tupendane na tukae pamoja. Kenya moja. Kwa hivyo hawa watu wanaozungumzia fitina, chuki ya kikabila, kutukana makabila mengine, hatukubali. Mimi nalaani watu hao. Sikubali kama kiongozi kwamba tutumie wakati wetu kutukana makundi mbalimbali na makabila mbalimbali. Kavindanĩ kau ayumbe na ala nĩ amwaitũ namo nĩmamũkemea Gachagua kwa kĩla meũweta kana ta ũnaneenie ndeto mbai kwelekela atongoi ma aka. Our concern is not that Honorable Rigathi Gachagua disagrees with women leaders. Political disagreements is legitimate and necessary in any democracy. Our concern is the manner in which some of these disagreements have been expressed through personal humiliation, sexualized insults, intimidation, and repeated targeting of women because their gender, marital status, or political relationships. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya ma MCA ma kyama kya Wiper kuma mbungenĩ ya kaunti ya Makueni na ala mevatisĩte ta vijana wa Kalonzo nĩmambĩĩisye ndambũka ya kũneena na ene nthĩ isionĩ sya Makueni nĩ kana kũendeea kũmanthĩsya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kula sya kwosa ũsumbĩ mwakanĩ twathi. Aineena na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kathonzweni, ĩla ĩ sub-county-nĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ clerk wa mbunge ya Makueni Kevin Mũtuku, nĩmendaa ndongoi ila ingĩ nzakũe kwambĩĩa kana kwambĩĩa kya ũmbunge na kwambata maumalũke isionĩ ila ingĩ sya nthĩ ya Kenya kũmanthĩsya Stephen Kalonzo kura. Jacob Kyalo nĩ mũandĩki witũ. Kelvin Mũtuku, na ũla nĩ clerk wa mbunge ya kaunti ya Makueni, aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kathonzweni, ũla wĩ vaa kauntinĩ ya Makueni, kavindanĩ kala mambĩĩsya ndambũka ĩĩ ya kũmanthĩa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kula sya kũmũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ wa nthĩ ĩno mwakanĩ wa 2027, nĩwaweta kana kyeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana Kalonzo nĩwoosa ũsumbĩ, vala wakũlya mbaĩ ya Mũkamba ndĩketĩkĩle kũkengeka o na vanini kwaany'a kula syayo. Aimenda ayumbe ala asakũe kwambĩa kĩvĩlanĩ kĩvĩlanĩ kya mũyumbe, ainengane ngelekany'o ta Susan Kĩamba wa kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, seneta wa kaunti Daniel Kitonga Manzo, ngavana wa kaunti Mutula Kilonzo Junior, mũyumbe wa kavaa kauntinĩ ya Makueni Mwandu Rose Musio, katĩkatĩ wa ndongo ingĩ, mavikie kwova ngalĩ syoo spika na maitambũka nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya na kũmanthĩĩsya Kalonzo kula sya kũsumbĩka. Na ayumbe maitũ, Seneta Manzo, Ngavana Mutula, Susan ya Kĩamba, na andũ ala angĩ onthe, Rose Museo, twĩenda ũmew'ĩla Kajiado, Narok, Rift Valley, na kũla kũngĩ maimanthĩĩsya Kalonzo ũsumbĩ. Kĩu nĩtweetĩkĩla namba itũ. Neethĩa andũ ma Embu, namo measya, Embu, vayingwa kura ya Kasongo. Kisii masya, Kisii, vayingwa kura ya Kasongo. Tathi Western masya, vayingwa kura ya Kasongo. Na twakũlany'a-ĩ, yo kura sya Kasongo syĩva? Kameni kamwe kanatũteaa kyai katwĩa atĩĩ, asya, kũũya kwenyu Kathonzweni nĩkw'o kwĩ kura sya Kasongo. Hakuna! Na yu twooka vaa ũmũnthĩ nĩ kenda nĩmũkũlye andũ ma Kathonzweni, vaa ve kura ya Kasongo? Nake kyamani wa kyama kya Wiper vaa kauntinĩ ya Makueni, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Kilili Kalamba, Francis Mutuku, aineena nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maimũkwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka, o na kwĩthĩwa kwĩna imwe sya ndongoi ya ngalĩkonĩ ya ũlei syĩthĩĩtwe siivinyĩĩwa nĩ silikalĩ kavindanĩ kala syendee na kũkwata mbau ndongoi syoo. Kasongo e walĩ, nũndũ tĩkilya ta neena tĩkekĩwa mbĩngũ. Ethee tayarĩ tĩtuma vaa twĩkĩe kyawe. Nyie Musa nĩnamanyĩie. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya kana ũkwatwa, na nĩneteele ya katano, ya thanthatũ, ya mũonza, ya nyanya, na ya 10, kana mwĩsyate ndĩ? Tĩkwenda ũtewa wia, tĩkwenda ũtewa kyaũ? Kavindanĩ kau nake MCA wa wodi ya Thange, Eric Katumo, na ũla ũnatũaa e kyamanĩ kya Muungano, na avikĩa na kũthamĩa kyamanĩ kya Wiper, na kũtw'ĩkĩthya mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya Wiper, aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwavikie kwenda mbaĩ ya Mũkamba ndĩketĩkĩle kũtũmĩka naĩ kwa kũtilĩkangana, aimenda mavikie na kũneena na wasya ũmwe nĩ kana kũtw'ĩka ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka. Vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Wiper, Wiper! Wiper, Wiper! Wiper na Kalonzo! Andũ maitũ Akamba, vala vavikie, vatingwa ũndũ ũngĩ, Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwalikile mbunge, nĩwalikile State House. Na mbaĩ itũ andũ ma Kathonzweni, ĩkanai ngũĩ. Kuma vaa kĩsionĩ kya Kathonzweni, kĩla kĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Makueni, vaa kauntinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmendaa ateti ma ngalĩko syonthe sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya kwĩvathana na mũtuo wa kwĩkanĩsya ndeto sya ngavano na kwambatya ũteti woo kũvikĩĩa kũneenea agenda. Aiweta ũteti wa ngavano nĩ mũisyo mũnene kwa mũuo na ngwatanĩo ya nthĩ ya Kenya. Maineena andĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa aingĩ nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũseseei kwĩkĩa mawalany'o ma kũĩkĩĩthya ũkũni wa kura nĩwatwaĩw'a kwĩ mũuo. Mbulei Mũlinge na ĩlivoti. Joseph Mwendo nĩ ũmwe wa ene nthĩ aa. Wananchi wako tayari kufanya uchaguzi, wako tayari, wanangojea tu muda ufike wafanye uchaguzi. Na kwa hivyo serikali, ni ombi langu ya kwamba ijikakamue kuhakikishia Wakenya ya kwamba watafanya uchaguzi wa amani. Ukilingana vile, ukisikia vile watu wanavyoongea, ni kwamba watu wako na fear, wako na uoga kwamba uchaguzi ujao hautakuwa uchaguzi wa amani, na ni kwa sababu serikali haihakikishii watu ya kwamba tutakuwa na uchaguzi wa amani. Vayenda ateti ma ngalĩko syonthe sya kĩũteti vaa Kenya kwĩvathana na ũteti wa ngavana ũla ũtonya wĩthĩwa wĩ kĩtina kĩnene kya ithokoo vaa nthĩ ya Kenya. Matamshi yao inaleta fear kwa wananchi, inaleta uoga kwa wananchi, na hiyo inahakikisha ya kwamba serikali haiko tayari kufanya uchaguzi wa amani. Na ni ombi la Wakenya kwamba serikali iweke mikakati inayofaa ili tupate kuwa na uchaguzi wa amani. Ilete, iweke security, ihakikishie Wakenya wa kwamba wanaweza fanya kampeni kwa njia ya amani. Lakini tukiona wanapoenda kufanya kampeni, wanazuiliwa, wanatuziwa, wanaambiwa kwamba hawana akili, wanaambiwa kwamba hawafikirii, hiyo inaleta uoga ya kwamba sio serikali ambayo inaletea Wakenya amani. Sisi tunajua mwenye tutachagua. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Stephen Mwangangi. Tumeona yakitukia hivi karibuni, yamekuwa ni ya uchochezi, ni ya ukabila, na ambayo hayana msingi, hayana maana, matusi ya hadharani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba asasi zote haziko tayari ama sehemu zote haziko tayari kwa uchaguzi ambao ujao. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba upinzani wakuje watueleze, je, wana nini ile wanataka kuletea Wakenya? Serikali nayo pia ituambie wanataka kuletea nini Wakenya, mbali na yale porojo wanayoongea. Je, wako na jambo gani ya kutuletea kama wananchi? Upinzani, je, mko na nini? Sababu tunaona kwamba mpaka saa hii hatujaona ajenda zozote, hatujaona chochote, hatujaona flag bearer wao, na hatujaona mambo mengi hayajafanyika. Kwa hivyo kuna upungufu. Vaa yenda nzama ya IEBC kwambĩĩsya mĩvango ya kũsomethya ene nthĩ kũkonya mĩtalatala ya imbi ya ũsakũani wa mwaka twathi. Ndio wanahamasisha wananchi jinsi ya kupiga kura, wanapatiwa zile rights, wanaambiwa mambo ya rights zao kama mpiga kura, wanaambiwa tu masharti, baadhi ya masharti ambayo yanasimamiwa na IEBC. Lakini kwa saa hii hata hatujaona masomo yoyote, hakuna hata chochote ambacho tumeangaziwa na IEBC. Kwa hivyo IEBC nayo iamke ya kwamba ifikie mwananchi, imhamasishe jinsi ya kupiga kura na haki yake kama mpiga kura. Mũtongoi TV ndilivoti kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. O na kũtw'ĩka silikalĩ ya nthĩ ya Kenya yĩnamba kumya mũvothi kwa amanyĩw'a ala makwĩkwatw'a kũlika nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ, amanyĩw'a nĩmendekaa kũendeea kwĩyandĩkĩthya no kana kwambĩĩsya masomo moo meteele mũvothi ũsu. Kwĩanana na mũnini wa Chancellor sukulunĩ wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Machakos, Joyce Hagalo, amanyĩw'a no maendee na kwĩyandĩkĩthya sukulunĩ ũsu nĩ kana kwambĩĩsya masomo moo kyumwa kyũkĩte. Mena wĩkwatyo kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩkũnengane mũvothi ũsu kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana. Karo Mũnyoki na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala maendee na ĩseso ya kũmaandĩkĩthya na kũmetĩkĩlya amanyĩw'a ala manakwatie valũa sya kũka kwĩka kosi syĩ kĩvathũkany'o sukulunĩ ũũ wa momanyĩsyo ma ĩũlũ wa Machakos, Joyce Hagalo nĩwaweta kana maendeea na ĩseso yĩĩ, o na kau silikalĩ yĩnamba kumya maũvoo kana livoti kũkonya mũvothi wa amanyĩw'a aa kana kĩwango kĩla maĩlĩte kũĩva. I would just like to appeal to all the students who may not have joined us today that we are receiving all our students, even as we wait for the issues of fees to be cleared. But as for now, we are admitting all our students, irrespective of whatever amount they have come with, especially for the hostels. That is what we are currently asking them to consider payment. For the others, we are waiting for the communication for us to be given on the fees structure that we are supposed to implement this year. O kavindanĩ kau, ũmwe wa asyai kwa ĩsyĩtwa Daudi Batok, na ũla umie kĩlomita 208 kuma kauntinĩ ya Narok, kwete mwana wake sukulunĩ ũũ, nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya ĩnakua ĩvinda yĩasa kumya mũvothi ũsu, nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a mena nyama yĩla maendee na masomo moo. Tunaomba HELB atulipe kwa sababu ameshaadmitiwa watoto na hakuna kitu tumelipa. Na hiyo tunaomba serikali alipe hiyo pesa kwa sababu hatujapata. Na sijui kama kesho shule anaambia sisi mlipe. Na hatujalipa sasa chochote. Tunaomba serikali alipe hiyo pesa kwa sababu tutapata guarantee kwamba watoto hawezi sumbuliwa tena. O na ũu wĩ vo, amwe ma amanyĩw'a ala mamina kwĩyandĩkĩthya na kũlika sukulunĩ ũũ nĩmamĩenda silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩyaumya mũvothi mwaanu kwa amanyĩw'a, na mũno mũno ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mainatiĩlwa ĩtina kĩmasomo nĩ kana kwĩanĩsya ndoto syoo. Kitu naweza uliza ni mambo na ka HELB hivi. Unajua, una expect kuna challenges napata, like, government mali inaweza saidia mambo na HELB, university funding na hizo vitu. Juu sometimes unakutanga HELB inachelewa kutoka na students, sometimes students husuffer. So, ombi langu tu ni government iende to those villages kuangalia watu wenye walisoma. Ni wengi waling'ang'ana, walisoma with all their efforts, wakihope for the better future. So mi ombi langu kwa government ni iselect some people to go and visit the villages so that they can go and help those students who are in need. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ĩtina wa ene nthĩ kĩsionĩ kya Mathĩni kũya Kĩnyui Matũngũlũ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kyumwa kĩthelu maileana na ũthũkũmi ũte mwaĩlu kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ lelũnĩ wa kuma Kĩnyui kũthi Mwala. Yu ene nthĩ aa mena ũndũ wa kũtaanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũlikĩlĩĩla na kũveta mũthanga mwingĩ ũla ũneekĩĩtwe lelũnĩ ũsu. Ene nthĩ aa maineena na andĩki ma maũvoo kĩsionĩ kĩu nĩmaweta ve vata wa ngwatanĩo katĩ wa atongoi silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ, maikatha ngavana Mwandu Wavinya Ndeti kwa kũmetaana na thĩna ũla wĩ vo na kũmwenda MCA wa kĩsio kĩu kũthũkũma na vakuvĩ na ngavana nĩ kana kũmetea maendeeo. Osea Kĩmanzũ nũkũelesya. Maineena ene nthĩ aa nĩmaweta kana lelũ ũũ wa kuma Kĩnyui kũthi Mwala ũneethĩawa na kĩtoo kingĩ kĩla kĩnatuma sua ene nthĩ makwatwa nĩ mowau, o ũndũ ũmwe na atũmĩi ma lelũ ũũ kwĩthĩwa na mbanga mbingĩ lelũnĩ ũũ. Ĩndĩ yu mena ũndũ wa kũtũngĩa mũvea silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ĩtina wa kũmaseũvĩsya lelũ ũũ. Nĩ ũtee wa lelũ wa kĩtoo kĩla kĩnaĩ vaa mama, na nũnatwĩkie nesa mama, tũinakomaa, o na kana kaa kanakomaa kaikoa na kũvinga kĩthũi. Ĩndĩ mama nĩtũnoonie nũtwendete, na nĩtũnoonie nũneekie ta mũsyai, watwĩka nesa watũvetangĩa kĩtoo kĩĩ. Na ngatho kuma kwa mũkumĩa ngavana waitũ Wavinya Ndeti. Twĩ mũthenyanĩ wa Wakatano nĩtwenthiw'e na kĩĩo kingĩ kyatũvetewe ĩko vaa lelũ, mũthanga ũla watũsumbũĩaa syana sitũ na kũete mawau. Ĩndĩ mũthenyanĩ wa Wathanthatũ mama eew'a kĩĩo ta mũsyai, ta mama ũeete. Nondo yake yathingitha thĩia mũthenyanĩ wa Wathanthatũ kũũ kwitũ kwaanakavw'a, o na nĩ mwene. Mama twĩkwĩa nĩ two term bila break. Tienda ũtũngĩa ngavana mũvea, Honourable Wavinya Ndeti, nũndũ wa kwĩw'a kĩĩo kya Kĩnyui. Vaa veũtũlĩkĩlaa andũ maaũ. Vaa andũ nĩmeũvathĩnĩaa mũno ma bodaboda. Ĩndĩ mama nĩwĩwie kĩĩo kitũ. Andũ ma Kĩnyui nĩmanaĩie na mavunga lelũ. Na mama eew'a kĩĩo kyoo, atũma ĩtinga, atũma athũkũmi make moke ũthũkũma lelũ ũũ. Ithyĩ ta ũngama ũmũnthĩ ta andũ ma Kĩnyui na area, especially area ĩno yĩ affected, tũtũngĩe ngavana mũvea na kwasya Ngai amũathime na aimwongela ĩvinda yĩngĩ ya kelĩ aendee na ũthũkũma andũ ma Masakũ. Kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmenda ngwatanĩo nzeo katĩ wa atongoi kĩsionĩ kĩĩ na silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩ kana kũete maendeeo kwĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Ndonya kwasya, mũtongoi waku ũla wĩkalĩ, MCA waku ava, nĩnĩmũtavĩtye ta nĩ mũtongoi, na ngamũkany'a ngamwĩa, kwatana na mama nĩ kenda mũthũkũme. Sisya katĩkatĩ waku nake, mũkwatane, mũthũkũme ene nthĩ, kũvika vu, twone maendeeo maisyoka kũu kwitũ Matũngũlũ East. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzĩ. Wone ũtũvika mũthya wa maũvoo metũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, tũkethĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya.